Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni kwthang ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. ADC yago chopjak kwtal bodol Tipra Mothani puila kasko wngkha Bijoy Rangkhol. Tini kaisa koktwma thumnai kuthumung khlai sakrai rwkha Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. ADC yago chopjak kwtal dol Tipra Mothani puila kasko wngkha borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol. Tini kaisa koktwmani kuthumung khlaiwi saklai rwkha Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Chairman Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma kung chugwino sakha, tini hai sal wngkha belaino kokmung gwnang sal. Tini hai salono songchajakha TUJS. O salono ang ani bodolni puila kaskuni mung saklai manwi belaino khaklap chugo hwnwi sakha. Borom gwnang BK Rangkhol ani slai belaino okra tei thwngrwng kwrwng adong. Bono ani bodolni kuchuk achukthai rwi manwi bini phunukjak lama twino himwi manai tei bini elem rwngmarni baino bodolni samungo bwskango agogwi twlangwi manai hwnwi sakha. Ang puilani simino thansa tong kwchang tei kwthalai tongnani kok salai tongo, abono wngthung hwnwibo sakha. Chini bodolni kotor naharmung wngkha Greater Tipraland, obono twino bwskango agonai. Bubagra teibo sakha, jephuru BJP phano kwrwi, aphuru BJP ni Jonojati Morcha State Council sankha, tabuk BJP phano tongo, haikhe tangwi tabuk abo sanya swngmung tisakha. Ang o sanmungno twi Delhi o thangna tiyar tongo, norok jesa phano bodolni jesa phano netano twlangwi thangdi, ang khoroksa sosol borok wngwi Delhi o thanglaknai. Phiya aro thangwi ani khoksa khorang bai joto Tiprasa lukurok kwthaui khorang tisanai hwnwi sakha. Bo teibo sakha, State BJP ano tamo rwi mannai, ano rwnani bagwi borokni yago mungsa phan kwrwi hwnwibo sakha Bubagra. Abono karwi Greater Tipraland, NRC, CAA no twibo khuk khengkha. Phainai 24 salmario TTADC ni puila council o koklam achuklainai hwnwibo sakha. Good afternoon, friends in the media. I would first of all like to thank you for coming here on such a short notice. And I would like to say a few words before I offer the mic to our beloved leader Bijay Rangkhol ji. I have always said that Thansa is our main motive. Greater Tipraland हमारा मेन मकसद है। ये एक मूवमेंट है। इस मूवमेंट में कोई व्यक्ति बड़ा नहीं है। ये मूवमेंट एक ग्रेटर तिपरालैंड के लिए है, हमारे इंडिजिनस लोगों के लिए है। और जब तक ये मूवमेंट रहेगा और पॉलिटिक्स कम रहेगा, पार्टी कम रहेगा, हमारा मकसद पूरा होगा। That's our aim. From day one, मैंने थानसा, यूनिटी, एकता के बारे बात किया है। मैंने कहा है, पुइला जाति उलो पार्टी या पुइला जाति उलो बो जाति, मतलब कि पार्टी को आप पीछे रखिए और लोगों का इंटरेस्ट आप सामने रखिए। मैंने पहले भी बहुत अपील किया था और आज I would like to offer the stage, क्योंकि आज आपको शायद बहुत यंग जर्नलिस्ट को मालूम नहीं होगा, लेकिन आज फाउंडेशन डे है फॉर TUJS। और आज on this historical day, which is the foundation day of TUJS, मैं चाहता हूं कि विजय बाबू, विजय रामफल जी, जगदीश देवबर्मा, शिवचरण, हमारे उमाशंकर, हमारे सीनियर लीडर्स यहाँ में हैं, INPT से जो भी हैं, उनको एक फॉर्मल अनाउंसमेंट करना है। और उसके बाद, if there is any question, I'll be happy to answer them along with all the leaders. I would like to add, before Bijay Babu speaks, I have a major announcement. आज से तिपरा मोथा, फिर से please read what I am saying, Tipra मोथा का प्रेसिडेंट, अध्यक्ष विजय कुमार रामफल होगा। This is a formal announcement और ये मेरा, हम लोग का पॉइंट है। I am formally announcing Vijay Kumar Rangkhol as the president of Tipra Motha. Bodolni puila kasku borom gwnang Vijay Kumar Rangkhol bisi bachi baswk romwi thwngrwngni samung bai gwdaljak kwrwngjak, omorajak phano khao phan tongkhon, khani phan baino samung tangnai hwnwi sakha. Ano aswk kuchuk khamlai rwmani bagwi bubagrano hambai rwkha. Phaina salo khoroksa sengkrak wngwi samung tangnai hwnwi. Now I offer the mic to the Honorable Vijay Babu. Thank you for the opportunity. I am about to stop because of a job. I recall my almost 55 years of career in social works. I confess I am the smallest person, but I am the happiest to remain alive till today. Moreover, I am happy to be an associate co-workers with Honorable Maharaj Pradyot Kishore ji, and I agree and I confess that the Tripura is turning to new phase. It takes some more times, but I believe so many people are coming under the vision of our Maharaj Pradyot Kishore ji. Today I am happy, unworthily, inefficiently to become president of Tipra Motha. I would have been happiest if I could have rendered the presidential responsibility. So I accept it in the interest of our movement, in the interest of our people of Tripura, irrespective of languages, irrespective of faith, irrespective of our likeness. So today, as Maharaj has spoken, historical foundation day of TUJS, which was held at Kanta Kobrapara on 10th and 11th of June 1967. So that time I was very young, of the age of 24, 25, something like that. And we fought and we attained also. Today, our next generation have come with a new vision, and I believe they will succeed. As elder, I have every spirit of blessing to people, those who are honestly fighting. And the fight should be very democratic fight. The fight should be fairness, and it should be unitedly. Today I have seen some men, women, those who were very young, and I've seen them following us also in their younger age. They have come back today, especially from the women. Monihar. Madam Monihar, and other days also I have seen Madam Swapna and others who joined Tipra Motha. I thank them very much from the core of my heart and all of you today to declare our newness, new dream, new vision to attain our greater Tripura land. We are analyzing, we are talking about the greater Tripura land. It should be attained, and we are trying to step on to meet the authorities at the central government so that they can sympathize our cause. And they should know that we cannot give up. When I started fighting from 1966, 1967, we fought and we attained, we succeeded. That's why today we have the existence of ADC. Who fought for that? We fought today for the Greater Tipraland. We are the same fighter. We have so many promising younger people under the shades of our beloved Maharaj. And everybody is coming and accepting their responsibility. Today, sitting here, I may be the happiest person, and my every blessing will be upon them, and my regards to the media, so that you can share our joy also. Just to come back to our foundation day of TUJS, the same spirit we're carrying today. Because if I want to become newest man without vision, I will attain nothing. I will inflict the interest of the people. That should not be the vision, that should not be the way of our launching movement. We have to stand beside the poorest man, beside weakest man. Many people are feeling today they have no place in the society. They have no stand in the party, be it national, be it regional. But we open our heart for everybody. And I once again thank you all, especially those who have come today from different organizations. They have come and committed themselves, and we regard them. We want to hand over our responsibility on the younger people, especially our dear Maharaj Pradyot Kishore ji, who has the best exposure in the state, and under his leadership and honestness, people have come forward and allow the Tipra Motha to have the ADC authority, ADC governing party, and we hope the state government, every other organization will cooperate us so that we can have corruption-free administration. This is my plea and my appeal once again. I remember for the elders in different places in the state, they are gathering together today, be 10 people, maybe five people, maybe 20 people. I have been receiving information from them just to commemorate and remember our TUJS birthday, the 11th of June, in different places. Therefore, today, the great heart of Maharaj Pradyot ji to realize and acknowledge, to say yes to our request to reveal the important days of 11th of June, which was birthday of our TUJS. And we still do carry the spirit, we do carry still the idea of fighting fearlessly, fighting ceaselessly to attain and to achieve it. We fought that time. I fought almost 55 years and we have succeeded. Today, my advice to the leaders, those who are coming up, they must say in future that they have succeeded or they have achieved Greater Tipraland. So this is what, as an elder, I want to convey my Tini o kokthumani kuthumungo kubun bodolni adong adongjukrokbo haino Tipra Mothao hapaimani nukjakha. Tini cha sal phung aisiri siri kirima singcha lahar wng kakhung patikha Mongia kami amchaio khopjak lahar kotoro. Tini cha sal phung aisiri siri kirima singcha lahar kakhung patikha Mongia kami thana amchaio khopjak lahar kotoro. Patimani rwksawi sawi mankha phung damsini swk tangmani jorao Ambasani Agartala bwkhak thangna lam rwjago achomsa Mongia kami thana amchaio khopjak 37 mile o TR01AG1834 khungsa gas tank malkhung philjagwi thangkha. Koktwma manwi thangwi sogwikha Mungiakami thana police. Lahar patima rwgwi lahar babainwino kwbangma borok tei mal twijak malkhung bwthakjagwi thangkha. Swrai swrai khe sawi manya khun tangwi hai wngkha, phiya sawi manma jora twi malkhung sonai kephekni bagwi malkhung philjagwi thangkha. আমার মোবাইলটা কল করেন, আমি পাই যাবো। এখন মোবাইলটা পড়ে গেছে জায়গা। কি বলছে? না, না, কি বলছেন তুমি? কি কথা কয়? আপনি কি কথা কয়? আপনি দেখছেন না নি গাড়িটা কেমনে পাল্টিয়েছে? আপনি কি কথা কইতে আছেন? আমি কি জিজ্ঞাসা করছি তোমাকে? আপনি কি জিজ্ঞাসা করছেন? আপনি কোন? আমি কি জিজ্ঞাসা করছি? এই, শুনো। হ্যাঁ। এই যে ড্রাইভার দাদা, শুনো। কোনটা? আচ্ছা। ওই আপনার এই যে কোম্পানির নাম্বারটা দেন, শুনেন। তাড়াতাড়ি, এটা তাড়াতাড়ি সরাই দিব তো। আগে নাম্বারটা দেন। নেশা করে গাড়ি চালাচ্ছেন? না, না, নেশা করে কি গাড়ি চালাচ্ছেন? ও, সকালবেলায় নেশা করে গাড়ি চালাচ্ছি আমি। তুমি সুস্থই আছে? না, না, তুমি সুস্থই আছে? আপনি টেস্টিং করবো? না, টেস্টিং এর টেস্টিং করবো, তবে কি চাই আপনি? এই, আচ্ছা, ড্রাইভারের কি চাই না তো? মালিকের নাম্বারটা বলুন। হ্যাঁ? 94361। তুমি তো অতিরিক্ত কথা বলে ভাই। ও মা, কথা কইবেন না, আপনি যে কথা কইছেন, আমি কথা কই, আচ্ছা, কি কথা কইলেন? আমি কি খারাপ ব্যবহার করছে? কেমনে পাল্টিছে আপনি কইছেন? আমি দেখাই দিচ্ছি। নাম কমো, ঠিকানা কমো। हाँ भाई, बोलो। हाँ, बोलिए, क्या बोलना है? हाँ, नाम क्या है आपका? हाँ, बस। ADC chongmari pai thangmani yagulo phano Tiprasa thwngrwng bodol yakarlaimani chayako. ADC chongmari pai thangmani yagulo bo Tiprasa thwngrwng bodol yakarlaimani chayako. Phaisalo BJP ni Tiprajwk Mohila Morcha ni tangphang Monihar Debbarma BJP bodol yakarwi Bubagrani khorang thansao yapri rikha. Abono karwi IPFT ni AGS Biresh Debbarma bobo haino IPFT bodol yakarwi Tipra Motha o haphaikha. Borok party yakarmani pher wngkha. National Party tongwi Tiprasarokni bagwi borok khorang tisamaya haini bagwino bodol yakarna nangkha. Tabuk Tipra Motha o phai Tiprasarokni bagwi khorang tisana twi samung tangnai hwnwi sakha Monihar Debbarma. Tini borok bodol yakar phaimano twi bodolni juda juda kok bothomano twi koktwma thumnani sai khwnarikha. আজকে এখানে যারা উপস্থিত, প্রথমে আমাদের মহারাজা, এই ত্রিপুরা রাজ্যের সর্বশ্রেষ্ঠ রাজা মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনকে আমার প্রণাম জানিয়ে আমি আপনারা যারা এখানে এসেছেন, prints media, electronics media, বিভিন্ন পত্র-পত্রিকার সাংবাদিক ভাই ও বোনদেরকে আমার আন্তরিক অভিনন্দন। আমার নাম মণিহার দেববর্মা। আমি ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশের secretary, executive member. আমি নিজের ইচ্ছায় গত 7 তারিখে আমি প্রেসিডেন্ট শ্রদ্ধেয় ডক্টর মানিক সাহার কাছে আমার রিজাইন লেটার দিয়েছি। এরপরে আমি নিজের ইচ্ছায় আজকে মহারাজার নেতৃত্বে যে রাজনৈতিক দল ত্রিপুরা মথা, সেই মথাতে জয়েনিং করতে চলেছি। আপনারা সবাই জানেন যে আমাদের এই সারা ত্রিপুরা রাজ্যে মহারাজা একটা থানচা যে সুর নিয়ে আজকে আমরা যারা প্রথমে আঞ্চলিক দল ত্রিপুরা রাজ্যে টিইউজেএস, সেই টিইউজেএস আমলে আমি 1988 থেকে আমার রাজনৈতিক জীবন শুরু। আজকের দিনে টিইউজেএস এবং ত্রিপুরা মথা এক হতে চলেছে। সেই দিনে, সেই সুবর্ণ সুযোগে আমি একজন বাদ থেকে হয় না, আমি একজন তিপ্রাসা এবং ত্রিপুরী যুব হিসাবে আমিও এই ত্রিপুরা রাজ্যে থানচার দিকে আমার, যেহেতু আমাদের জনজাতিদের বুক খুলে, মন খুলে কথা বলতে পারবো, দাবি করতে পারবো বলে আমি এই আঞ্চলিক দলে আজকে সামিল হচ্ছি। সবাইকে ধন্যবাদ। Puila bono media takhukrokno hambai yapharo. Tini 11 tarik June 2021, chini Bubagrani thansani mario ebong Greater Tipraland chobano teibo shoktisali khaina bagwi party IPFT yakarwi Bubagrani mothao tini join khaikha. O join khaithani ang niji sak 7 nong Demsora Kochusora thanai election ni ADC sadharon nirbachon ni candidate Shri Biresh Debbarma, ani party post wngkha khe Central Committee AGS, khe ani loge o phaimanjakkha tei khoroksa Unakoti district ni sodosyo chini borom gwnang Sanjit Debbarma. Mo sanani muchungo abono tini je Bubagrani thansano naharwi je Tipra Motha chwng thansano naharwi ang tini obono ang je IPFT khaio, IPFT ni kunu neta no ang kunu blame khaina naiya, ang majra rina naiya, ang just thansano hamjakha, ang Bubagrano support khai tini ang bini thansani mario join khaikha. Hambai aswk. O ha kotorni Bubagrano belai belai kheno hambai ma rwo. Tei oro joto phai manjak phainai media rok hambai. Chwng tini oro join rwphaimani hwnkha khe, ang khe IWFT ni member, ani bumung Central Committee ni, ani bumung hwnkhe Budini Debbarma. Ang tini IPFT no chajakya hinwi phaimaya. Tamni hwnkhe chwng sara Tripura o chini Tiprasa rok thansa wngmani no nugwi khatungo, chini Bubagra no hamjago, Greater Tipraland no chwng support khaio, aboni bagwi chwng tini chini Maharaja bai Tiprasa dopharokni bagwi samung tangnani bagwi chwng khaio. Aswkno hambai. Bharat ha bai baksa haste bo petrol rangmari bangmani chaya, aboni bagwi lukurok jwngjal kwlaijak. Haini bagwi central haphang petrol rangmari bangri mana khainani bagwi khadung phunukha phasara Agartala Durgabari BOC petrol pump ganao Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwi. Bharat ha bai baksa haste bo petrol rangmari bangmani chaya, aboni bagwi lukurok jwngjal kwlaijak. Haini bagwi central haphang petrol rangmari bangri manwino khainani bagwi khadung phunukha phasara Agartala Durgabari ganani BOC petrol pump ganao Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwi. Hasteo chayawini petrol ni rangmari bangwi tongo, aboni bagwi chamung nungmung manwi khwnwi morokma bo wngwi tongo. Manwi khwnwi morokni bagwi lukurok jwngjal kwlaijak. Tabukni jorao petrol ni rangmari lukurok pai mano tei khe thik jagao no dam tonwi tong. Kwbangma rangmari thakhlai tong, aboni bagwi central haphang, haste haphang petrol rangmari bangri mano twi naikolna wngthung. Phasara Agartala Durgabari petrol pump ganao khadung phunuk mano twi Tripura Pradesh Congress ni adongjwk Lokhi Nag sakha, petrol ni rangmari bangmani bagwi kami amchai tongnai Tiprasa rok jwngjal kwlaijak, omhai jorao central haphang, haste haphang abono twi kaham khe mokol kaichomna wngthung. জবাব তোমায় দিতেই হবে। জবাব তোমায় দিতেই হবে। দুদিন বাদে বাদে, সপ্তাহ বাদে বাদে ডিজেল এবং পেট্রোলের দাম বাড়ছে। একদিকে আমাদের দেশে করোনার লকডাউন চলছে, শ্রমিকরা আজকে কর্মহীন, কৃষকরা কর্মহীন, কিন্তু আজকে এই পেট্রোলের এবং ডিজেলের দাম বৃদ্ধি করার ফলে আজকে যে সবজি তৈরি হয়, যে কৃষকরা যে সমস্ত জিনিসপত্র আমদানি করবে, আনবে, উৎপাদিত ফসল, সেই উপায় নেই। আজকে পাহাড়ের অঞ্চলে সেই যারা আছে জনজাতি, তাদেরও ভীষণ অসুবিধা, তারা আসতে পারছে না, বিভিন্ন জায়গায় যোগাযোগ করতে পারছে না, এমনকি একটা মুমূর্ষু রুগীকে নিয়ে যে আসবে হাসপাতালে, সেটাও সেই পথও বন্ধ করে দিচ্ছে। কাজে আমরা সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির নির্দেশে আজকে আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের উদ্যোগে এখানে আমরা এখানে আজকে ধর্ণা দিয়েছি, বিক্ষোভ দেখাচ্ছি। আজকে আমরা এটা, আমরা চাইবো যে যে কোনো অবস্থায়, যে কোনো মূল্যে পেট্রোলের এবং ডিজেলের দাম যাতে কমানো হয়, নতুবা আমরা আমাদের এবং ভোজ্য তেলের দাম বেড়েছে অনেক, ভোজ্য তেলের যাতে দাম মানে পেট্রোপণ্য, মানে ডিজেল এবং পেট্রোলের দাম দিন দিন কতদিন বাড়ছে, প্রতিনিয়ত বাড়ছে, প্রতি সপ্তাহে বাড়ছে, প্রতি মাসেই বাড়ছে। এদিকে যা অবস্থা, মানুষের ক্ষমতার বাইরে চলে গেছে এবং যার কারণে দেশের দ্রব্যমূল্যের দামও বেড়ে গেছে এবং কারণ ক্যারিং খরচা অনেকটা বেড়ে গেছে। এই কারণে আমরা লক্ষ্য করছি, যদিও বিদেশে ক্রুড অয়েলের দাম কম, দেখা যায় সেই ইন্ডিয়াতে সেটা আমদানি করার পরে সেই ক্রুড অয়েল যে ইন্ডিয়াতে বেশি দামে বিক্রি হচ্ছে, বিভিন্ন রাজ্যগুলো সেল ট্যাক্স কমাচ্ছে না, ফলে দিন দিন এই পেট্রোপণ্যের মূল্য বৃদ্ধি পাওয়াতে দেশের মানুষের দুর্বিষহ জীবনযাত্রা শুরু হয়েছে। আমরা এর প্রতিবাদ করি এবং আমরা আশা করি মোদী সরকার অবিলম্বে এর একটা সুরাহা করবে এবং এই যাতে দ্রব্যমূল্য মানে কম পায়, কমে যায়, তার জন্য চেষ্টা করবে, দেখবে। এটা আমরা আশাবাদী এবং এই বলেই আমরা শেষ করলাম। Phasra Agartala Badharghat station o Kisan Rail chengwi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Phasalo Agartala Badharghat station o Kisan Rail chengsawi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Bono karwi manjakha hukbar montri Pranjit Sinha Rai tei MP Protima Bhowmik khobwi kubunrok. Hani montri bokhorok Narendra Modi hukbar khainrokni hamkrai uansugwino Kisan Rail sep sap chengsawi rwkha. Phasalo montri okra, hukbar montri tei MP ni yaktwi chengsawi rwjakha Kisan Rail. Manjanai nograirok kwkhrang banani nangrwui chengsawi rwlaikha. O salo kok narwkthani montri okra Biplab Kumar Deb sakha, hukbar khainairokni bagwi haphang Kisan Rail chengsawi rwkha, abo bai hukbar khainairokni kaham sep sap wngnai. Haste haphang naio hukbar khainairok teibo bwskango agugwi phaina wngthun. Hukbar khainairokni jarwino mario mwkhwtwng thaikwthwngrok hukbar khlaijagwi tongo tei manthogwi tongo. Abo bai lukurokni hamkrai wngwi tongo hwnwi sakha montri okra Biplab Kumar Deb. কারণ ভারত কৃষি প্রধান দেশ। তো মাননীয় প্রধানমন্ত্রী প্রাইমারি সেক্টরে ভারতকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য অনেকগুলো পদক্ষেপ নিয়েছেন, তার মধ্যে এটাও একটা। কেউ কোনোদিন কল্পনা করেনি যে আগরতলা থেকে নয়াদিল্লি পর্যন্ত কিষাণ রেল চলবে এবং তাতে 20টি বগি। আর আজকের যে কিষাণ রেল এখান থেকে যাচ্ছে, শুরুয়াত হচ্ছে, ত্রিপুরার যে গর্ব, আমাদের state pineapple, queen pineapple, সেটা বড় মাত্রায় যাচ্ছে। তার সঙ্গে জ্যাকফ্রুট, যেটা আগে আমরা ইউপি পর্যন্ত পৌঁছতে সক্ষম হয়েছি, আজকেও সেই কিষাণ রেলের মাধ্যমে আমরা তা দিল্লি পর্যন্ত পাঠানোর ব্যবস্থা করেছি। বন্ধুরা, তাতে যে খরচা, এমনিতে মনে হতো যে আগের সময় যদি আমি 1 কিলো বা 2 কিলোর একটা পাইনাপেল যদি পাঠাতে হয় দিল্লিতে, তো তার খরচা হয়তো প্লেনে পাঠাতে হলে তার খরচা প্রতি কিলোতে 20 টাকা, 22 টাকা, 50 টাকা পর্যন্ত হয়ে যেত। কিন্তু আজকের দিনে এই ট্রেনের মাধ্যমে যখন দিল্লি পর্যন্ত যাবে, তখন প্রতি কিলোতে মাত্র 2 টাকা 25 পয়সা, 2 টাকা 2 পয়সার কাছাকাছি, মানে 2 টাকা খরচা। এখানে যদি আনারসের দাম 10 টাকা হয়, তো 12 টাকায় সে পৌঁছে দিতে পারবে দিল্লি পর্যন্ত। তারপর কলকাতাতে সেটা 2 টাকা 77 পয়সা প্রতি কিলোতে খরচা, গুয়াহাটিতে 88 পয়সা, মানে 1 টাকাও নয়। কোনোদিন কল্পনা করেছিল ত্রিপুরার মানুষ? এখানে মানুষ অনেক আন্দোলন দেখেছে, অনেক কেন্দ্রর প্রবঞ্চনা, বঞ্চনার স্লোগান শুনেছে, কিন্তু কোনোদিন ভাবেনি যে কিষাণ রেল আসবে, কিষানরা এখান থেকে পাইনাপল 2 টাকা 25 পয়সা খরচা করে দিল্লিতে পৌঁছে দেবে, দিল্লির বাজারে, কলকাতার বাজারে 2 টাকা 77 পয়সা খরচা করে প্রতি কিলোতে পৌঁছে দেবে, গুয়াহাটির বাজারে 88 পয়সা খরচা করে পাঠিয়ে দেবে। কোনোদিন ত্রিপুরার কৃষকরা কল্পনা করেনি। তা হয়েছে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর জন্য, কারণ উনি গরিব ঘরের ছেলে, উনি কিষান, উনি সেই বিষয়ে জানেন, আর তার কারণে সেই দিশাতে কাজ হয়েছে। আর তার জন্য রেলমন্ত্রী পীয়ূষ গোয়েলকে আমি ধন্যবাদ জানাবো। ওনার যে যশস্বী এক নেতৃত্ব মানসিকতা, কাজ করার প্রখর ইচ্ছা ও সময়ের মধ্যে কাজকে কমপ্লিট করা, সেটার নাম হচ্ছে পীয়ূষ গোয়েল। আর ওনার প্রচেষ্টা এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর মার্গদর্শনে আজকে এই ঐতিহাসিক ক্ষণে আমরা দাঁড়িয়ে আছি। আমি আশা করি তাতে ত্রিপুরার যে বড় মাত্রায় কৃষক আছে, তারা লাভান্বিত হবে। এবং প্রণজিৎ সিংহ রায় যে কৃষক, Agriculture minister, কৃষিমন্ত্রী রয়েছেন ত্রিপুরা রাজ্যের, ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাবো যে যখনই মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যেই যেই পদক্ষেপ দিয়েছেন সেগুলো খুব তাড়াতাড়ি লাগু করা, যেমন কিষাণ সম্মান নিধি, সেটাকে ত্রিপুরাতে তাড়াতাড়ি লাগু করা, 2,32,000 কৃষকের কাছে পৌঁছে দেওয়া, সেটা রণজিৎ বাবু করেছেন। উনি যখন মন্ত্রী হয়েছেন তখনই গ্রামে গঞ্জে কৃষকদের কাছে যে কৃষকদের জন্য ইকুইপমেন্ট আসতো, ট্রাক্টর থেকে নিয়ে ছোট কাঞ্চি পর্যন্ত, সেটা প্রতি ঘরে পৌঁছে দেওয়া, এটা ত্রিপুরা সরকার এবং প্রধান সিংহ রায়ের একটা বড় দিক। আমি ওনাকে এবং ওনার দপ্তরকে ধন্যবাদ জানাবো। ভারত কৃষি প্রধান দেশ, আর আজকের যে শুরুয়াত হচ্ছে, এতে নিশ্চিত ত্রিপুরার কৃষক লাভান্বিত হবে। কোভিডের জন্য হয়তো বা বিভিন্ন জায়গাতে লকডাউন চলছে রাজ্যগুলোর মধ্যে, সেই কারণে আমাদের এখানে মাল আছে, আমাদের এদিকে র মেটেরিয়াল আছে, আমাদের কাঁচামাল রয়েছে, কিন্তু সেখানে নেওয়ার জন্য ব্যবস্থা নেই, বাজারগুলো বন্ধ রয়েছে। আগামী দিনে যখন কোভিড থেকে আমরা মুক্তি পেয়ে যাব, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে আমরা সেই দিশাতে চলছি, তো এখান থেকে বড় মাত্রায় কৃষকরা লাভান্বিত হবে। এখন আগরতলার বা উদয়পুরের, বিশালগড়ের বাজারের জন্য তাকে তাকিয়ে থাকতে হবে না, তার কাছে এখন পুরো ভারতবর্ষের বাজার চলে এসেছে। এটার নাম নরেন্দ্র ভাই মোদী। আমি আশা করি তাতে সমস্ত ত্রিপুরাবাসী লাভান্বিত হবে। আমি আবারও রেল কর্তৃপক্ষ এবং ত্রিপুরার আমাদের যে কৃষি মন্ত্রণালয় আছে, কৃষি মন্ত্রণালয়ের সমস্ত অফিসারদের, কর্মীদের এবং সর্বোপরি মাননীয় কৃষিমন্ত্রীকে, এই অঞ্চলের লোকপ্রিয় বিধায়ক রতন ভৌমিক মহোদয়কে এবং মিহির মজুমদারকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমার বিষয় সমাপ্ত করছি। জয় হিন্দ। श्रीमती मिमी मजूमदार जी, कृषि सचिव श्री सी के जमतिया जी, अपर रेल मंडल प्रबंधक श्री बलदेव जी एवं अन्य उपस्थित अधिकारीगण एवं सम्मानित मीडिया बंधु, मैं आशीष कुमार, कोचिंग डिपो अधिकारी अगरतला, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे की ओर से त्रिपुरा राज्य से पहली किसान रेल के उद्घाटन समारोह में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज देश वैश्विक महामारी कोविड-19 से जूझ रहा है। ऐसी विषम परिस्थितियों में आर्थिक अधीनता से उबरने के लिए भारतीय रेल द्वारा संचालित किसान रेलें अपनी अहम भूमिका निभाएंगी। इसी परिप्रेक्ष्य में माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी के স্যার, স্যার, ফ্ল্যাগটা একটু উপরে দিন। ফ্ল্যাগটা একটু উপরে দিন। Haino hai nanglaio jwngjal Tipra BJP Mothani bisingo. Jampui BMC ADC village ni Joymoni Para ADC village, Laljuri RD block, North District ni Tipra Motha sebok deputation khlaikha tei borok sanmung wngkha TTAADC o kwtal haphang phaimani ulo kisani ulo kisa panchayat ni haba nok ur patilaijak. Haino hai nanglaikha jwngjal BJP Tipra Mothani bising Jayrampur BMC ADC village, Joymoni Para ADC village, Laljuri RD block, North District o tei Tipra Mothani seborok deputation rwlaikha tei borokni sanmung wngkha TTAADC o kwtal haphang phaimani ulo kaisani ulo kaisa panchayat ni phan thwlai ur patilaijak. Borokni kok wngkha TTAADC o kwtal haphang phaimani ulo borokni jwngjal kwlaikha. Tong kosong lukurok lama manjaya wnglai tonglaikha. Panchayat no twilai simi jwngjal achailaijak. Amchaio block ni samung wngya wnglaiwi tangwi chanai lukurok achimung kwrwi, rang kwrwi, chamung nwngmung biyal wnglaijak. Talnwi lai thangkha TTAADC haphang achukmani. Kuchuk sakao achukjak JRS, RPM wngthung circular rwui srai srai khlaina chanai. Aboni bagwi Montri okra Biplab Kumar Deb tei Tipra Mothani Chairman Pradyot Kishore Manikya Debbarmano bo koikha kerong raidang tei tong kwchangni bisingtwi jwngjal sukurnani wngthun. কি হয়েছে এই এরিয়াতে, প্রবলেমটা কি? এই এরিয়াতে, bo area ni problem khe je ponchayat do sa bejal wnglaima khe boro BJP rok khe bo saha je chini block o maimale chwng tangnai noni ADC elaka le thangya. Khe jang Motha rok khe ADC chwng mai tongha ba block ni kam pho tang sinai hinthingyo bejal wnglaiye motamuti tini porjonto pho kajkormo kwrwi khe osubida wnglai tongo. Chwng boro Joymoni GP ni chwng pho jonogon machaya mane onek osubida no kwlai lai pai tongo. Kam mai nai chwng dorkar. Bo kam ba je upor mohol ni je order rima mote o RPM song, JRS song pho je bekhe order mai bi phai circular ba poriskar babe Motha no phungthuk, BJP no phungthuk, bo je block ni phaimalo bodi bodi khe se niyom achar tongo hiye sa ri khe boro bejal wngya mano abono poriskar khe ya, abono poriskar wngya ha porjonto je bo pahar tongnai rok le msi phala pai maya, hinkhe bodi obostha khiye jang bo jang tangnai jang bo tang tangnai hiye bejal wnglai tongmano. Chwng chini Rajya Sarkar Mukhyamantri Mananiya Biplab Deb bono pho onurodh kheo, aro hwnkhe Tripura Mothani Pradyot Kishore Maharaj no bono phano je nini Mothani je tangnai rokno niyom sringkhola ni baire ta thang thung hiye nung phano borok kau sani thou, are he chwng asa kheo. Hinkhe jang Rajya Sarkar ni Mukhyamantri no pho chwng onurodh kheo je chini buktwi buktwi je state o maima tong abo mote o ma tangnai hiye circular taratari riye je bo Joymoni ADC village ni proja rokno shanti sringkhola babe o tangma chanani bo panda o kaham khe borokni report oti sotto rini wngthung asa khe ang kok borokno pairi ha jotono khulum. কি নাম? Ang mung Doinoram Reang, Balanonsara, ang Central Committee ni Bru Songrongma ni organize secretary se ang. Ang mung Doinoram Reang. ধন্যবাদ। দাদা, এখানে কি সমস্যা এবং কি নিয়ে এই, মানে, ঘটনাটা কি, একটু বিস্তারিত বলুন। আচ্ছা, প্রথমে আমি 18 চ্যানেল সাংবাদিককে ধন্যবাদ জানাই। এরপরে বিস্তারিত আলাপ আমি এখনই শুরু করছি। আমার নাম হচ্ছে মায়ারঞ্জন চাকমা, গ্রাম সাক্কুয়াডাম, পোস্ট অফিস মাছমারা, পিএস পেচারতাল, মহকুমা কাঞ্চনপুর, নর্থ ত্রিপুরা। প্রথমে এই যে ত্রিপুরা মথার তরফ থেকে আমি মানে এই জয়মনিপাড়া এডিসি মানে সিলেকশন হিসেবে আমি ভাইস চেয়ারম্যান। প্রথমত গতকালকে আমার এই জিআরএস ফোন করছিল, ফোন করছিল ব্যাপারটা যে এই যে আমরার জয়মনিপাড়া কোনো কাজকর্মে অনেক আমরা পিছিয়ে রয়েছি। তারপরে পরশুদিন নাকি block DM office থেকে স্টাফ আইছিল ব্লকে। তারপরে মিটিং করছে ব্লকে, মিটিং করার পরে তারা সেক্রেটারিরে নাকি বলে একটা নির্দেশ দিয়েছে, বলে উভয় পক্ষে একটা মিটিং করা হোক, বিজেপি আর ত্রিপুরা মথা। তারপরে ফোন করেছিল কালকে আমারে 11টার সময় জয়মনিপাড়া পঞ্চায়েত অফিসে একটা মিটিং করা হবে উভয় পক্ষে। আচ্ছা, ঠিক আছে, করাইলে তো ভালো কথা। তখন আমি প্রথমত ওই সেক্রেটারি ফোন করার পরে বিজেপির নেতা ফাইডিয়া রিয়াংকে আমি ফোন করছিলাম, বলে, "ভাগিনা, তুমি কই আছো?" বলে, "আমি মাছমারা।" আচ্ছা, কও মামা ব্যাপারটা কি? বলে কালকে নাকি বলে 11টার সময় উভয় পক্ষে আমরা একটা মিটিং ডাকা হয়েছে, সেক্রেটারি, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি। আচ্ছা, তুমি একটু আইও, তোমরা দল লইয়া, বা আমরা কিভাবে আমরা কাজ করতে পারি, এই সলিউশনটা যাতে আমরার বাইর হয়। তো আমার বক্তব্যটা হইল এখন এই যে করোনা মহামারীর সময়ে আমরা এখন রাজনীতি করার আমরার সময় নাই। আমরার সময়টা হইছে এখন আমরা এই যে আমরা গরিব এলাকাবাসী, তারে আমরা কিভাবে আমরা এক দুই বেলা আমরা লবণ ভাতটা তারারে যদি আমরা খাওয়াইতে পারি, কাজ দিতে পারি, এটাই তো আমরার যথেষ্ট। তো আজকে সকালে 10টা, 11টার সময় আইছি আমি, আওয়ার পরে দেখি প্রথমে দুই তিনজন আইছে তারা বিজেপিরা, এরপরে ওবিসি থেকে বারাই আইছে, বার হওয়ার পরে তারা শুনলাম কি না, তারা আমরার লগে মানে কোনো মিটিংয়ে তারা যোগদান করতো না। কারণটা আমি কইছি, কারণ কি? তাহলে আমরা কি এই যে দিল্লিতে যে সর্বদলীয় বৈঠক করা হয়, আমরা কি এর থেকে বড় বড় নেতা হয়েছি নি? আমরা জয়মনি সাধারণ একটা লজ্জার ব্যাপার, জয়মনিপাড়া এডিসি ভিলেজে আমরা একটা সর্বদলীয় মিটিং আমরা করতে পারি না। রাজনীতি করার সময় নাই এখন, আমরা বরঞ্চ জনগণরে কিভাবে আমরা সাহায্য করতে পারি, এগিয়ে নিতে পারি, এটা আমার লক্ষ্য উদ্দেশ্য। ধন্যবাদ, আমার কথা এদ্দুরই। কি নাম আপনার? আমার নাম মায়ারঞ্জন চাকমা। এরিয়াটার কি নাম? এরিয়াটা হচ্ছে জয়মনিপাড়া এডিসি ভিলেজ, মহকুমা কাঞ্চনপুর। ধন্যবাদ। Salbrum kwrwngsaya kwrwngsao jwngjal achaijak, hasteni bororok naio o jwngjal dati dati kwrwngna wngthun. Tamni hwnba tabuk rajniti khainani joraya, samung kwrwi, ajimung kwrwi, samung tangwi mai khopsa chanani jora se. Aboni bagwino naio Joymonipara ADC village amchaini lukurok tong kwchangni bisingtwi omo hai jwngjal sukurjakna wngthun. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sep sap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi, abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kwar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelden Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelden Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelden Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Purbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tabuk corona virus ni bagwi hasteo joto sakham nok rokno thwi nangwi tongo. Sakham nokni sak hamya rokni kokno uansugwi thwi rwmung sekatai samung bwtang yago naharkha Hepatitis Foundation of Tripura. Tabuk corona virus ni bagwi hasteni joto sakham nok rogono thwi nangwi tongo. Sakham nokni sak hamya rokni kokno uansugwi thwi rwmung sekatai samung bwtang yago naharkha Hepatitis Foundation of Tripura Motha. Phasara Agartala GB sakham nokni blood bank o Hepatitis Foundation of Tripura Mothani bwkhaktwi thwi rwmung sekathaio manjakha Mothani kasku Doctor Pradip Bhowmik, bono karwi manjakha AGMC College ni Principal KK Kunda, GB sakham nokni Medical Super Doctor Sanjit Debbarma, Deputy Medical Super Shankar Chakraborty no khobwi kubunrok. Tini thwi rwmung sekathai khlaimano twi manjaknai adongno koktwma thumnarok sai khwnarikha. হাসপাতালে এবং এই কারণে যেহেতু hepatitis foundation of Tripura বরাবরই যে কোনো না কোনো সামাজিক কাজের সঙ্গে যুক্ত, বিশেষ করে স্বাস্থ্য সম্পর্কিত। এবারও আমরা, যেহেতু কেন্দ্রীয় সরকারও বলেছেন, রাজ্য সরকারও বলেছেন যে ব্লাড ডোনেশন করতে, আমরা ঠিক করেছি কিছুদিন পরে পরে, 15-20 দিন পরে পরে আমরা একটা blood donation programme করব, খুবই অনাড়ম্বরভাবে। এবং এখানে আজকে আমরা আমাদের জিবি হসপিটালে ব্লাড ব্যাংকে করছি। আমরা বেশ কয়েকজন আমাদের সদস্যরা ব্লাড দেবেন। অ্যান্ড আপনারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন সবাইকে এনকারেজ করার জন্য, তার জন্য ধন্যবাদ। আমাদের মাননীয় DME sir, professor চিন্ময় বিশ্বাস, বা আমাদের প্রিন্সিপাল স্যার, আর প্রফেসর কে কে কুন্ডু, আমাদের medical superintendent sir professor Sanjit Debbarma, আমাদের deputy medical superintendent doctor Shankar চক্রবর্তী এবং ডক্টর পার্থ চৌধুরী, আমাদের ব্লাড ব্যাংকের ইনচার্জ। আপনাদেরকে আমরা ফাউন্ডেশনের পক্ষ থেকে স্বাগত জানাই। স্যার, আপনারা এক এক দুটো Corona virus ni bagwi Tiprasa no ajimung kwrwi ni bagwi chana nungna jwngjal kwlaijak. Corona virus ni bagwi Tiprasa no ajimung kwrwi ni bagwi chana nungna jwngjal kwlaijak. Tiprasa chamung nungmungo biyani bagwi Tiprasa Engineer Society of Tripura ni bwkhaktwi chamung bakjakha. Laithanai bisi rogo bo Tiprasa Engineer Society of Tripura ni bwkhaktwi hasteni kwrwng kwrwng thaio khungsini hai nukhungni borokno corona virus ni jorao ajimung kwrwi biyaro kwlai tongnairokno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Tabuk urni beremo corona kaiphuru rimani jorao haino hai tei waisa Ambasa Gonganagar block khopjak Rajidon kami, Sibdon kami, Saphirai kami, Palton Joy kamini chukya nukhungni borokno thangwi chubaikha. Baksa baksa bising area rogo banglainani hinwi ta. Norok sai mankha na, taklai bo chini Tripura ha-o plus chini India o se jotono world o se, jara prithibi o se o corona virus bai jotono bui wngko wng tongbaikha. Manjagwi se baksa thwibai tongbaikha. Chini Tripura o se wngko miya rogo bo pachjon rok thwio. O para, Sibdon para o phaiya phano, koyekdin pore phaikha hwnkhe chwng moni, o corona virus hwnkhe banchina bagwi chwng kisa precaution rok ma nanai. Chwng swkang bahai khe tongna nang aphuru chwng ma sinai. Hwnkhe aboni bagwino chwng eko mask rok jori mani tabukni jora o virus khe belai solonai jatsa. Ang jodi manjak kha hwnkhe ani logi khe masa gana tongphano solonai. Aboni bagwino nwng para rogo kebo kulum rok tongkha hwnkhe bono test rok phano ma khainai tabuk. O gana ni twi thangwi test ma khainai bo corona manjak da. Jodi corona manjak hwnkhe to bono alada khe ma tonnai, bithi chanai, bithi chai kaham khe tongna nangnai, wngya khe to bo baksa thwi se tongmaikha. Chini Tripura ha-o se tabuk porjonto daily se pash soi jon thwi tongo. Hwnkhe 650 jon miya manjakha positive all Tripura o. Hwnkhe chini para o jaga rok phano phaikhe ang buino chwng alert ma tongnai. Chwng jate kebo chini para rogo kebo jate wngtwi manjakha hwnkhe chwng bono isolate khaiwi bithi rok ma charinai, bithi ma chaya hwnkhe somoyo bithi ma chaya hwnkhe abo tabuk spread wngnani chance tongo. Ang buino chwng mask ma thupnai, bazar rogo thangkhe mask ma thupnai. Ar tei kaisa joto important kok hwnkhe o vaccine ma rinai. Tabuk corona virus ni vaccine 45 ni sakani je boyos rok norok o je vaccine baksa najak khna, jotono vaccine nadi. Waini vaccine ma nanai. Waini. 45 years ni age o tolani age no rinai. Jora phaikhe borokno rinai, borokno bo norok vaccine jotono duibar nahajak di. Ang nije bo vaccine najak, chini o jaga government employee rok bo jotono nahajak. Jate o rukni hwnkhe banchinani bagwi. Hwnkhe chwng abono o mairung khwnwi bo chwng norokno biyal kwlai tongo o sara Tripura no o curfew period o. Hwnkhe chwng to bwswk manwi khwnwi to bwswk ri man, kisa misa se ri manjao. To phano main kok hwnkhe o corona virus no hoite chini borok rok jate manjakya tho, aboni bagwi chwng o kok kwcharna bagwi se chwng nong para rogo phaio. Tei belai hambai norok jotono susto tongbaidi, kaham tongbaidi, bwskangni wngkha o corona virus ni hoite banchina bagwi government ni je raida tongmani abono follow khai ma cholinai ta. Tei hambai chwngno norok o chini o chwng hinma bai o manwi rok no khaina bagwi belai hambai. Luku hamkrai samungo jora thuguni samo bachai tongo Tipra Sengkrak Motha kwrwi nok nukhungrokni simi chaya. Luku hamkraini samungo jora thwgwino samo bachai tongo Tiprasa Sengkrak Motha. Kwrwi nok nukhungrokni simi samo bachaui chubaya. Baithang bodolni bisingo tumung kebo chubachu nangwi tongkha, chukya wngwi tongkha hwnkhe arobo yak phologwi tongo Tiprasa Sengkrak Motha. Tini June talni 11 salmario IRS hospital o bukhuk tumor wngwi sak hamya wngwi kwlaiwi sak naijagwi tongnai Jomna Debbarmano chubaikha. Bwsaibo khoroksa Sengkrak Mothani adong Dilip Debbarma, nok Bisramganj Gulirai kamio. Koknar thani Mothani adongrok saka, dopha kiching dopha chuba naina nanglainai, hamya jorao samo bachana nanglainai tei kubuni hoda hamkraini motharoknobo chubachuni yak phologwi phainani bagwi kok kwcharkha. Bagwi tei jotoni swkang chwng sinimung rwlainai. Ang nije Songkram Jamatia, hwnkhe ayang tongo Kartok Debbarma, ayang Sarot Jamatia, hwnkhe ayang tei khoroksa tongo Mono Debbarma. Hwnkhe chwng oro phai sok phailaimani karon hwnkhe tak chini okra chwng sai kwlangkha. Hwnkhe tabuk chwng srapsa oro somoi nanglaimani hwnkhe kisa omo hai wngkha, boni poribar rok daiti sok phaimani bagwi kisa chwng late wnglaikha. Hwnkhe tabuk phaini tongo borok, hwnkhe chwng tabuk je mansak omo hai khe aste aste chwng phai thanglainai, hwnkhe tei ani kwcharmung hwnkhe chini Tripura je sengkrak tongnai rokno chwng hai khlaiwi chwng kisisa phano chwng tabuk buthung lai mankha, chwng jeswk jora phano hwnkhe tei je tongnairokno chwng kok kwchangno muchungo. Omo hai khe chwng bai loge rwui teisa chini mothano rago laima hwnkhe teisa chanai. Jotono ang Tripura o sudu chini baire o tongnai sengkrak simi ya, Tripura o tongnai chini je takhukrokno chwng koina muchungo. Omo hai khe sudu chini sengkrak ya, para o je chikon mikon omo hai khe chwng hai khe kisa masa NGO khaiwi chikon mikon para ni borok phano kisa masa khaiwi bo hai khe kisa masa joto chini lukurokni bagwi chuba laima hwnkhe belai no hamnai. Khe omo hai khe chwng uansukna nanglai sinai, kintu chwng kisa misa khaima bai khoroksano kisa help khaima bai chwng onek chwng khusi wngo. Omo hai kheno teisa chwng bwskango khusi khe chwng teisa borokno chesta khlainai, chwng teibo help khlai mano. Hambai. Sak hamya de tam tongmani, buphuru simi hamya wngmani, bahai sak hamya bo? Chini takhuk Dilip Debbarmani bihik rokni samung hwnkhe sak hamya wngmani khe thangnai maso bini bohogo tumor wngkha, bono operation khaimani. Tarpore o operation success wngkha hinwi hwnlaimani, tabuk haino hai tei waisa blood omo phio hinwi khwnawi chwng haino hai ma phali phikha. Chini poribarni bisingni no abo chwng bono teksa naiwi kaham de khailai mano hinwi teksa chwng donate khaina bagwi tini ma phali kha. Chwng oroni bo tini phai majak phainai, chini Sarang Sati tei bono swkang chwng hambai rwo. Tei oro majak phainai chini takhuk sengkrakni motharok joto chwng oro phainai, majak phainai jotono ang hambai rwo. Chwng oro tini buthung laimani, majak lai phaimani khe jotono sai mankha, chini sengkrak mothani khoroksa takhuk Dilip Debbarmani family admit wng tongmano chwng kisa de chuba laimano hinwi phailaimani. Hinkhe chwng joto chini TSF member rokno jotono no hambai janokjago. Chwng omo tei hai kheno teibo omo bwskang phainai somosya problem rokno chwng bahai kheno solve khailai mano. Tei boni bagwi chwng chinta khailainai. Hinkhe tei chini takhuk okra song je oro phai majak phainai tei chuti rok tongnai rok borokno bo koijago. Omo tei hai chini somosya kwbangma tongo, bophro bo twma bo wngnai salai maya, joto hai rokno chwng solve khailaiyani bagwi oroni o phaiwi majak phaibai di, joto majak phaikhe kaham wngnai, chwng teibo chini mothano rak rwmanai, hinkhe tei chwng kwbang to chuba lai maya, kisa jono kisa jono kisa khe chubachu khaiwi kisa de chwng chini takhuk Dilip Debbarmani family no khede harmano bono chwng Isorni bagwi, Isorni thani chwng suri lainai tei chubachu khailainai chwng tei chini mothano kwrak khaiyani bagwi chwng teibo uansuk lainai. Hinkhe omo tei hai jwngjal. Omo tei situation no chwng hai se manlaiya, buai bai se kok salaite salaite bukhuk lai mano. Bono bo tei chwng tak khorokbrwi, tak oro majak phainai chwng khorokbrwi tongo. Tei bo tongbai khe hakhe no phaibai di hinwi ang ani kha koijago. Tei kwbangma chini network baire tongnai rok akorokno bo sajago. Je message rok akorokno ma baile hai khe kisa porwi naibai di, hinkhe call rok khaibai di, bahai somosya, bahai problem rok wng tong, hinkhe chwng bono bahai khe harwi thang manai, bahai khe cha rw manai, boni bagwi kisa suggestion rwbai jadi, je chini mothano jotono ang sawani muchungo je waisa o je network ma phano kaham khe contact khai tongbai di hinwi ang saklaijago. Chini somoi malaiya, baire o mang tongnai ba chwng hai khe mangno, masa ba khorok keba chuti o tongo, keba chini duty no chwng pura khailai ma tongo. Hinkhe o kwcharo je chuti manai rok, leave o tongnai rok, borok no koijago, phaibai di oroni o jotono malai laiyani omo tei hai somosya rok jotoni oro phano phaimano, bono chwng bahai khe khailai manai, bahai khe harolai manai, eboni bang salaimani chesta khailainai. Hinkhe ang tei kwbang, aswk kwbang kok sayawi Tei chini takhuk Songkram, tak ani pore bo kok saphinai, tei kaham kheno saphinai. Norok je Tiprasa Sengkrak Mothano sudu norokni mothani borokno simi da chuba naka, norokni mothani nukhungni borok kebo sak hamya wngwi chubamano hai khe phatarni borok rokno bai norok chubawi tong. Hambai, ang Sengkrak Komolo Debbarma. Chwng sudu chini mothani borokno simi chubiya. Chwng je borokno chwng khobor mano hamya wng khwnao, sak chaya wng khwnao, ba bini rang puisa biyal problem o kwlai tongo, hwnkhe chwng bini aro thangwi chwng rang rok chubai rio. Hwnkhe tei omo hai khe chwng kwbangma jagao no chwng chubajak. Bijoy Debbarma thwimani bini aro bo chubaijak. Hwnkhe tei chwng para para o chwng kwchangma jora rogo chwng je o ri chum maya je kwchangwi tongmani akumani borokno chwng komolok bai chwng jaga jaga thangwi chubao. Hwnkhe tei chwng kwbangma jagano chubajak. Hwnkhe chwng oro tini phaimani karon khe chini takhuk okra Dilip Debbarma, bini bihik je thanai masa operation khlaiwi je tabuk sak hamya wng thwimani, bono taisa chwng chubana haio. Chwng emne chwng agi bo salaijak je chini sudu chwng bairani borokno simi chwng chubaya, je chini mothani bisingo je chaya hamya wngnai borokno bo chwng chubana hinwi chwng agi bo chwng salaijak. Hwnkhe chwng amoni bagwi chwng oro tini takhuk Dilip Debbarmani team no chwng chubana haio. Pratap Debbarma, ang Tiprasa Sengkrak Mothani member. Tai chwng naidi, saichung, saichung kaisa chama bai simi wngya. Joto bai no bagwi chak hinkhai, aswkno bwkha thangjak wngo. Bui jotono, buini jemon Punjab rok naidi, bui jotono kaisa kaisa jan jan dophani bagwi kaisa kaisa naikani khlai. Chwngbo omo hai kheno chini Sengkrak Motha kaisa, kaisa no kaisa help khainani bagwi chwng kaisa motha kaisa khlai laikha. Jemon chini para bising bising rogo kebo kwbangma tabukbo kwlaijak tongo, ja rang puisa kwrwi, kebo bisnao kwlaijak, rang puisa kwrwi bai phaimaya hospital thanani, ya gari gura kwrwi. Chwng omo hai kahini YouTube rogo naio ba khwnao yang yango. Chwng abono tam khai borokno chwng kisa misa phano rang chubachu mankha hwnkhe, bini sori hamkha hwnkhe, nijini jati hamkraini bagwi abo baino chwng aswk khusi wngo je bo bono hospital twi phunugwi bini sori hamkha hwnkhe, bini life taisa bo taisa wngwi mano, jemon buma bupha rugi kwlaikha, buma bupha rugi kwlaikha hwnkhe bwsa tam khai choli mannai. Hwnkhe jemon buma bupha rugi kwlai, buma bupha rugi thik wngkha hwnkhe se bwsabo tei pori manai, wngwi manai. Naidi chini borok tongo baksa, ang saichung gwnang chai thangkha, ang saichung rang khama bai, saichung rang khama bai simi wngya. Chini borokni bagwi chwng kaisa na kaisa jotono no chwng help ma khainai. Buini thani bo chwng rang kwrwi hwnkhe bono chubachu ma rwnai. Tini chwng oro sok baikha je chini member Dilip Debbarma, bo chini kaisa Sengkrak Mothani member. Chwng suru buino chubachu ma bai simi wngya. Bono chwng chubachu rwna nangnai. Bono chubachu ya, bono chubachu chwng bahai khe wngnai bai. Chini borok kaisa kaisa je chwng siya, tabuk bo siya bo. Chini tabuk nai chini swrang chati je chini je chwng tak sai tongmani, chwng ang asa khaio je o kokno joto jagano khwna ribaino, tai chini lukuni borok joto nugano je chwng tamo khlai tong, chini Sengkrak Motha tam khai tong, chini borokni bagwi tam khai tong. O borokno, oboni bagwi chini borok sina nango je nijini se wngkha bororok nijini dophani bagwi tam khai. Abono hisab khe nijini borok bo sichana nango je chwng bo omai kam borok baksa step rwnai mano. Jemon chwng siming sengkrak ya, taibo kwbangma tongo. Joto sengkrakno chwng hai khe jodi bodol omai khai tong khai, bono kisa, bono kisa khai kha hwnkhe chini je wngkha dophani bagwi taibo wngkha khainai. Jemon naidi chini buini borok kuchuk kai tongo, chini borok tola down wngkha. Tamoni ba omai bai chwng kaisa kaisa help khaiya ni bagwi. Jemon tabuk chini Sengkrak Mothani President PK Debbarma, da PK Debbarma bo, borok to phai maya, hai phano chwng je Sengkrak Motha je suti phaijak, chwng tabuk donation khlai laikha, rang joma khlai laikha, rang joma khai tabuk Dilip Debbarma bihikno chwng chubachuni bagwi chwng oro phaikha, tai joto borok to phai maya, hai phano je oro tongnai rok je suti phaijak, bono chwng wngtwi rang joma khlai, je jaga problem nugo, a jaga thangwi chwng omai chubachu khlai laio. Hwnkhe tabuk chwng je ageo bo, bwskango bo je phainai omai problem, kebo para bising problem tongo, Je chwng nugo omai jaga khobor sai mano, baksa ha porinani. Tini o chubachuni yak pholok thani thangwi manjagwi kha Tiprasa Sengkrak Mothani adong Monu Debbarma, Pratap Debbarma, Shankar Jamatia khubui kubunrok. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swrwngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Petrol rang moro khok sara katotwi diesel, chama thok tei songma gas bo tar thugwino bangrwk bangrwk. Petrol rang moro khok sara katwi katwi diesel, chama thok tei songma gas bo tal thwgwino bangrwk bangrwk. Hayungni hatibo thokni rang moro kisa hwnphano Bharat hao sal thwgwino rang bangrwk bangrwk. Obo haino kok silchawi pha salo Bharat ha bai baksa Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio petrol pump ni bwskango sejamung phunuk laikha Tripura Pradesh Congress. Bilonia joto petrol pump bwskango no sejamung phunuk laikha. O sejamung phunuk laithani manjakha Bilonia Block Congress ni kasku Arup Deb. Kasku Arup Deb saka je hapang Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas hwnwi sanai bini amalo petrol diesel rang khok sara kajak, chama thok rang morokmani khok nwi ra kajak, songma gas nokha khujak. Obo hai wngwi tongmani laichijaknai banta kwlaio hwnwi bo saka. Montri bokhorokno achukthai yaknani bagwi sokhorang sokromkha Congress. Tinino o sejamung phunukthani kasku Arup Deb no karwi manjakha kwcham MLA Dilip Chaudhary khobwi kubunrok. Petrol ডিজেলের অস্বাভাবিক মূল্য বৃদ্ধির প্রতিবাদে সারা ভারত জাতীয় কংগ্রেস কমিটির ডাকে পেট্রোল পাম্পগুলির সামনে যে বিক্ষোভ কর্মসূচি, সেই বিক্ষোভ কর্মসূচির অঙ্গ হিসাবে আজকে বিলোনিয়াতেও আমরা এই পেট্রোল পাম্পের সামনে আমাদের ভারতের জাতীয় কংগ্রেস দলের পক্ষ থেকে বিক্ষোভ প্রদর্শন করলাম। আমরা দেখলাম, যারা একদিন সবকা সাথ সবকা বিকাশের স্লোগান দিয়ে এসেছিল, যারা একদিন দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি হ্রাসের কথা বলেছিল, আজকে তাদের আমলে পেট্রোল ডিজেলের মূল্য 100 টাকা হয়ে গেছে। আজকে তাদের আমলে সরিষার তেলের দাম 200 টাকা ডাবল সেঞ্চুরি করেছে। আজকে তাদের আমলে মানুষ আজকে আত্মহত্যা করতে বাধ্য হচ্ছে। আজকে তাদের আমলে মানুষ কাজ পাচ্ছে না। আজকে তাদের আমলে মানুষ সন্তান বিক্রি করছে। আজকে তাদের আমলে মানুষ গলায় দড়ি দিতে বাধ্য হচ্ছে। আমাদের দেশের এই সমস্যার একমাত্র সমাধান নরেন্দ্র মোদীর পদত্যাগ। একটাই মাত্র উপায়, আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী পদত্যাগ করলে পরে আমাদের দেশের 137 কোটি মানুষ সেখানে বাঁচতে পারে। অত্যন্ত লজ্জাস্কর ঘটনা, যেখানে বাংলাদেশে পেট্রোলের দাম 77 টাকা, সেখানে আজকের দিনে আমাদের বিওসিতে পেট্রোলের দাম 94 টাকা 75 পয়সা। কতটা লজ্জার! আমাদের মানুষের ক্রয় ক্ষমতা একদিকে কমে যাচ্ছে, আরেকদিকে পুঁজিবাদীদের স্বার্থ রক্ষা করার জন্য নরেন্দ্র মোদী সাহেব তার পার্টি অফিসগুলি করার জন্য, নরেন্দ্র মোদী সাহেব তার দলীয় তহবিল স্ফীত করার জন্য একের পর এক রেল, বিমান, সড়ক সব কিছু বিক্রি করে দিচ্ছে। আজকে কংগ্রেসের 70 বছরের শাসনে কংগ্রেস দেশটাকে যে জায়গায় নিয়ে গেছে, এই বিজেপির 10 বছর, 7 বছরের শাসনে 100 বছরের পেছনে ফেলে দিয়েছে। আজকে তাদের দেশের প্রতি কোনো দায় দায়িত্ব নেই। আজকে আমরা তাই সারা ভারতের কংগ্রেস কমিটির কর্মসূচির অঙ্গ হিসাবে বিলোনিয়াতেও আজকে এই বিক্ষোভ থেকে আমরা সাধারণ জনগণের কাছে একটাই আপত্তি রাখবো, একটাই দাবি রাখবো যে আপনারাও আমাদের সঙ্গে সামিল হন এবং এই স্বৈরাচারী শাসক, এই দেশের সর্বনাশা শাসক প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর পদত্যাগ দাবি করছি আমরা। আপনারাও আমাদের সঙ্গে সামিল হবেন, এই আশা এবং বিশ্বাস রেখে আগামী দিনে কংগ্রেসের আন্দোলনকে আরও শক্তিশালী করার জন্য আরও ব্যাপক সংখ্যায় আপনারা সামিল হবেন, এই আশা রেখে সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে আজকে Phasara Agartala Press Club o Club Forum ni luajimungo Press Club ni potrika hokarokno coronavirus vaccine rwkha. Phasara Agartala Press Club o Club Forum ni luajimung bai Press Club ni potrika hokarokno corona vaccine rikha. Tini bisi 45 umorni hokarokno vaccine rikha. Vaccine rimani yagulo Press Club ni senior koktwma thumnai Subal Kumar De koktwma thumnairokno sakha, hokarokno vaccine rijiyakho, borokno vaccine rinani bagwi kok chapnai. Aboni yago jotoni mokol kwlaikha, borokni mokol kwlaimani yago tini borokno vaccine rinani chengkha, bwskangni salobo borokno vaccine rinai. Aboni yago bisi 40 ni umorni sakao tongnairokno vaccine rinani samung changnai hwnwi sakha. Abono rwksawino Mukhyamantri relief package borokni nukhungo sogwi rikha. Borokni samung jora thogwino bachanai Agartala Press Club hwnwi sakha Press Club ni member Abhishek De. দীর্ঘদিন যাবৎ এই যে করোনা দেশে আসছিল, করোনাতে বিপর্যয় বহুত আমাদের যারা সংবাদপত্র শুরু করেন, তারা বিপর্যয়ের সম্মুখীন। অনেকের ঘরে অন্ন যায় না, কারণ সংবাদপত্র অনেকে রাখেন না করোনার জন্য, যার জন্য আমাদের ভীষণ দুরবস্থা। এই দুরবস্থার ভিতরেও আমরা করোনাকে অগ্রাহ্য করে, করোনাকে ইয়ে না করেও আমরা করোনা নিয়েও আমরা বাড়ি বাড়ি কীভাবে মানুষকে সংবাদপত্র পৌঁছে দিতে পারি, কীভাবে সংবাদপত্র প্রত্যেক ঘরে পৌঁছে, তার জন্য আমরা ব্যবস্থা করতেছি, যাতে সবাই সংবাদপত্র পায়। আর একটা মানুষের মনের ভিতরে একটা ক্রিটিসাইজ জাগৃত হয়েছে যে সংবাদপত্রটা করোনা, এটা মানুষের বিরাট ভুল। সংবাদপত্র কোনোদিন করোনা হতে পারে না, সংবাদ কোনোদিন করোনা নয়। সংবাদ মানুষকে জ্ঞান দেয় এবং সব কিছু সংবাদ বিকিরণ হয়, মানুষ সংবাদ নিয়ে সব কিছু বিশ্বে জানতে পারে। আমাদের ত্রিপুরাতে আজকে প্রায় করোনাগ্রস্ত হয়ে বহু লোক বিপন্ন, তারা কাজকর্ম নাই, ঠিকমতো তারা ভাত খেতে পারতেছে না, বা আমাদের হকারদের মধ্যেও অনেকে বিপন্ন। ব্যাপার দেওয়ার পরও এরা কোনো কাজকর্ম আগে করতো, কাজকর্ম করতে পারছে না। সংবাদপত্রে কয়েকটা দিয়ে এদের পরিবারকে নিয়ে চলছে, পরিবার কীভাবে চলবে তার জন্য চেষ্টা করছে। তাই আমি চাই এই যে করোনা, বিশ্বের এই করোনাকে যাতে করোনা আমাদের বড় কথা, টিকা নেওয়া বড় কথা না, টিকা দেওয়া বড় কথা না, করোনাটা কীভাবে দূর হয় তার জন্য যদি বৈজ্ঞানিকরা, পৃথিবীর বৈজ্ঞানিকরা সচেষ্ট হন, আমি মনে হয় এটাই সবচেয়ে ভালো হবে। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Agni Sikha Samajik Songstha songchajakmani bisingtwi sal kamano rwgwi Boys Bojong Rwngjeng chini rwngnogo buphang bwsa kaimani panda songchajakha. Paithago montri okrani raidamani kokno khwnawi thansa wngkha Tripura Steel and Pipe Merchant Association. Laithani sal kisa swkang hasteni montri okra Biplab Kumar Deb Jirania amchai thangwi loading unloading no khobwi kubun kokbothomarokni sakao naikolna bagwi dagimung rimani. Abono rwksaui phataro Agartala Shakuntala-ni kaisa thaio kwthar committee khaui koktwma thumjakno sakha All Tripura Steel and Pipe Merchant Association baniya thwngnairok kwtal motha khaui bwskangni salo bahai khe samung tangnai labour rokno twi aboni logi phatar hasteni steel and pipe tubumani kwbang rang nango. Aboni bagwi kwtal committee labour rokni kokno uansugwi samung khainai hwnwi sakha kwtal committee ni kasku. স্বপ্ন আত্মনির্ভর ত্রিপুরা ও এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গঠন। আমরা এই সরকারের বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাজের উপরে অংশীদার। আমরা এই সরকারের যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গঠন করার লক্ষ্যে আমরা উন্নয়নমূলক কাজের মধ্যে আমরা যারা স্টোন মার্চেন্ট যারা আছি, তারা বিশাল বড় আমাদের একটা ভূমিকা আছে। আজকে আমরা এখানে এই অ্যাসোসিয়েশন করার একটাই মাত্র উদ্দেশ্য যে পাথর এবং বোল্ডার যেটা, এই দুটোটাই আমরা বাইরের রাজ্যের থেকে ইম্পোর্ট করতে হয়। আর ইম্পোর্ট করতে গিয়ে আমরা বিভিন্ন সমস্যার মধ্যে পড়ি। একটা হচ্ছে পরিবহন সমস্যা, আরেকটা হচ্ছে আমাদের শ্রমিকের সমস্যা। আর এই দুইটা সমস্যার জন্য আমরা উন্নয়নমূলক কাজের জন্য আমরা যে শিল্প গঠনের যে কন্ট্রাক্টর, কন্ট্রাক্টরদের সাথে অনেক সময় আমাদের যে এগ্রিমেন্ট হয়, সেটা আমরা ঠিকমতো সময়ের জন্য ফুলফিল করতে পারি না, একমাত্রই পরিবহন এবং শ্রমিকের সমস্যার জন্য। তাই আজকে আমরা এখানে সবাই মিলে এই যে নবগঠিত করেছি আমাদের যে association, stone merchant association, অ্যাসোসিয়েশনের মাধ্যমে আমরা চাইছি যে আমাদের এই রাজ্যের যিনি কর্ণধার, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, ওনার কাছে আমাদের বিভিন্ন দাবি দাওয়া, যাতে আমাদের বিজনেসটা স্মুথ চলে, নানা সমস্যা থাকে, সমস্যা থেকে মুক্তি পাওয়ার জন্য আমরা এই সংগঠন করেছি। এবং আজকে যারা এই সংগঠনের সদস্য আছে, প্রত্যেককে আমি আন্তরিক অভিনন্দন জানাই। বিগত দিনে আপনাদের বিজনেসটা কিভাবে চলতো? বিগত দিনে আমাদের বিজনেসটা চলছে, ঠিকই আছে, কিন্তু আমরা হয়তো আমাদের এই অ্যাসোসিয়েশনটা করতে পারিনি, কারণ এটা আছে কিছু বিজনেসম্যানদের কিছু কিছু অসুবিধা হয়েছে অনেক ক্ষেত্রে। সেই অসুবিধাগুলি আমরা এখন সবাই ঐক্যবদ্ধ হয়ে আমরা এই পারস্পরিক সহযোগিতার হয়ে মিলে আমরা এখন ঐক্যবদ্ধ হয়ে আমরা একসঙ্গে কাজ করতে গেলে যে বিগত সমস্যাগুলি ছিল, এগুলি যাতে আমাদের সামনে না আসে, তার জন্য আমাদের এটা লক্ষ্য। সম্প্রতি কিছুদিন আগে মুখ্যমন্ত্রীর জিরানিয়া সফর, জিরানিয়া স্টেশনে যে Ogni Sikcha Samajik Songstha songchajakmani bisingtwi sal kamano rwgwi Boys Bojong Rwngjang chini rwngnogo buphang bwsa kaimani panda songchajakha. Ogni Sikcha Samajik Songstha songchajakmani bisingtwi sal kamano rwgwi Boys Bojong Rwngjang chini rwngnogo buphang bwsa kaimani panda songchajakha. Ogni Sikcha Samajik Songstha bisingsa rwmo juda juda hodani samung khai phaikha. Rwng swrwngnairok porimungni logio hodani samungobo saktharwi baja nawi samung khlai tongo. Ogni Sikcha Samajik Songstha Corona virus ni jorao lukurokno chamung bakha, bwskangni salo mahai chayawi lukurokni samung bachawi samung khainai Ogni Sikcha Samajik Songstha motha hwn sakha mothani tangphang. মূলত আমাদের অগ্নিশিখা সামাজিক সংস্থার বিগত এক বছর যাবৎ আমরা বিভিন্ন সামাজিক কাজকর্মে লিপ্ত আছি। আমরা মূলত ছাত্রছাত্রীরা এই সামাজিক কাজকর্মে লিপ্ত হয়েছি। তো আজকে আমাদের এক বছর পূর্তি উপলক্ষে রাজধানীর ভুজুং স্কুলে আমরা বৃক্ষরোপণ উৎসব পালন করছি। যেহেতু আমাদের করোনা পরিস্থিতি, তার জন্য আমরা কোনো বড় কোনো কার্যক্রমে যেতে পারছি না। আর করোনা পরিস্থিতির জন্য আমরা ছাত্ররা প্রতিনিয়ত আমরা বিভিন্ন দুস্থ গরিবদের পাশে গিয়ে দাঁড়াচ্ছি এবং তাদেরকে আমাদের সাধ্যমতো কিছু দেওয়ার চেষ্টা করছি। আচ্ছা, আমরা আশা রাখবো যে আমাদের আগামী দিনে এই ছাত্র সমাজ যেন এইভাবেই সমাজের পাশে দাঁড়ায় এবং শুধুমাত্র পড়াশোনায় ভালো হলেই চলবে না, এই সমাজে এক সুনাগরিকের প্রতিষ্ঠিত করতে হবে এবং আমাদের মতো আমাদের পাশে এসে দাঁড়াতে হবে। আচ্ছা, কয়টা গাছ লাগানো প্রথমত? আমরা আজকে প্রায় 10টার মতো চারা গাছ লাগানো হয়েছে। আর অক্সিজেন প্ল্যান্ট, যেগুলি নিম গাছ বলা হয়, সেটা আমরা লাগাচ্ছি আজকে আমাদের স্কুল চত্বরে। তোমার নামটা? আমার নাম বিশাল বণিক, এই সম্পাদক আমি অগ্নিশিখা সামাজিক সংস্থা। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Bara hao trade union no twi bara hani lukurokni bagwi nangkukmani kok chapkha. Pradhan Mantri ni thani koimung bwlai riwi borokni jwngjalno kwrwi khlainani bagwi. Bara hao trade union twi bara hani lukurokni bagwi nangkukmani kok chapkha Pradhan Mantri ni thani koimung bwlai borokni jwngjalno kwrwi khlainani bagwi. Abono twi bara hani juda juda thaio DM ni thani deputation riphano Tripura hasteo BJP phaimani yagulo samung sitra tangnairokni bagwi kwbangma jagao deputation rina thangwi jwngjalo kwlaina nangkha CITU ni adongrok. Chasalo CITU haste tangphang Shankar Prasad Dotto koktwma thumnani sai khwnarikha. June talni sa salmarini simi deputation rina kok tongmani, phiya corona curfew ni bagwi joto thaiono deputation ri manliya. Panisagar bwkha hasteni Ruwa Gram Panchayat tei Dukli block o deputation rina thangthani CITU ni adongrok chopropjakha. ভারতের trade union কেন্দ্র বা সিআইটিইউ আমাদের দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে দেশের মানুষের এই সময়ে গুরুত্বপূর্ণ যে সমস্যাগুলো আছে, এই সমস্যাগুলো নিয়ে সারা ভারতবর্ষের প্রতিটি রাজ্যে বিভিন্ন স্তরে প্রধানমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে স্মারকলিপি প্রদান করার লক্ষ্যে ডেপুটেশনের কর্মসূচি নিয়েছিলেন। এই সময়ে ভারতবর্ষের হাজার হাজার স্থানে 12টি দাবির ভিত্তিতে আপনাদের সেই দাবিপত্র আপনাদের হাতে দেওয়া হয়েছে। এই দাবিপত্রের ভিত্তিতে আমরা বিভিন্ন স্তরে ডেপুটেশন সংগঠিত করি। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে 1লা জুন থেকে শুরু হয়েছে, কিন্তু আপনারা সবাই জানেন যে ত্রিপুরা রাজ্যে এই সময়টাতে আমাদের এখানে করোনা কারফিউ ঘোষণা হয়েছে। এর ফলে যত সংখ্যক ডেপুটেশন দেওয়া প্রয়োজন ছিল বা সম্ভব হতো যদি কারফিউ না থাকতো, সেই পরিমাণটা সম্ভব হয়নি। এটা একটা কারণ। দ্বিতীয় কারণ হচ্ছে যে আমাদের রাজ্যে অনেক জায়গাতেই আপনারা জানেন যে সহজ স্বাভাবিক পরিবেশ আমাদের নেই রাজ্যে। এবং আপনারা সাংবাদিকরা তার ভুক্তভোগী। আপনারা সাংবাদিকরা সত্য কথা তুলে ধরার ক্ষেত্রে যখনই উদ্যোগী হয়েছেন, বিভিন্ন জায়গায় আক্রান্ত হয়েছেন। এই অবস্থায় দাঁড়িয়ে আমাদের এই যে ডেপুটেশন দিতে গিয়ে এই সময়ের মধ্যে দুর্গা চৌধুরী ব্লক কমলপুরে, সেখানে ডেপুটেশন দিয়ে আসার পর কেন ডেপুটেশন নেওয়া হলো তার জন্য বিডিওকে আক্রমণ করতে উদ্যত হয়েছে সেখানকার বিজেপি দলের লোকেরা। আমাদের রোয়া গাঁও পঞ্চায়েত, রোয়া গাঁও পঞ্চায়েত পানিসাগর মহকুমায়, এই গাঁও পঞ্চায়েতের মধ্যে ডেপুটেশন যারা দিতে গিয়েছিলেন, প্রধান নিজে ওই ডেপুটেশনকারী যারা, তাদের মোবাইল সেখানে ছিনিয়ে নিয়ে যায়। আমাদের এখানকার সদরের পাশে ডুকলি ব্লক, এই ডুকলি ব্লকের মধ্যে দুটো পঞ্চায়েতে, একটা জায়গায় একটা পঞ্চায়েতে প্রধান সেখানে গ্রহণ করতে রাজি হননি, ডেপুটেশন গ্রহণ করতে, এবং আরেকটা জায়গায় সেখানে কি জন্যে সেখানে ডেপুটেশন দিতে উদ্যোগী হয়েছেন আমাদের বন্ধুরা, তার জন্যে তারা সেখানে আক্রমণের সম্মুখীন হয়েছেন। এটা অল্প কয়েকটা ঘটনা আপনাদের অবগতির জন্য জানালাম। এছাড়াও আরও ঘটনা আছে, তার ফলে সবটা হয়তো সম্ভব হয়নি, কিন্তু আমরা এটাকে কন্টিনিউ করব, আমরা চালিয়ে যাব। আমাদের দাবিগুলো যেগুলো, আপনারা জানেন যে আমাদের দেশে এখন প্রধানতম যে সমস্যা সেটা হচ্ছে কোভিড জনিত সমস্যা। এই কোভিড যে অতিমারি, এই অতিমারিকে মোকাবেলা করার প্রশ্নে আমাদের দেশের সরকার যে ভূমিকা গ্রহণ করা দরকার ছিল, সেই ভূমিকা তারা গ্রহণ করেনি। আমাদের দেশে 2020 সালের জানুয়ারি মাস থেকে এই কোভিড সেখানে কেস সেখানে পাওয়া যায় এবং তারপর আমরা লক্ষ্য করি যে আমাদের দেশের সরকার এটাকে মোকাবেলার প্রশ্নে যে ভূমিকা নেওয়া দরকার তা তারা করেনি। পৃথিবীর বিভিন্ন দেশে আমরা দেখেছি, গ্রেট ব্রিটেন তারা 2020 সালের মে মাসে ভ্যাকসিনের জন্য তারা অর্ডার প্লেস করে। জুলাই মাসে জাপান এবং মার্কিন যুক্তরাষ্ট্র তারা ভ্যাকসিনের জন্য অর্ডার প্লেস করেন। আগস্ট মাসে ইউরোপিয়ান ইউনিয়ন এবং ব্রাজিল তারা ভ্যাকসিনের জন্য অর্ডার প্লেস করেন এবং সেপ্টেম্বর মাসে সেখানে পৃথিবীর একটা গুরুত্বপূর্ণ দেশ সেখানে তারা ভ্যাকসিন, এভাবে ভ্যাকসিনের অর্ডার একের পর এক যখন দিতে থাকেন, আমাদের ভারতবর্ষের সরকার 2020 সালে একটা জায়গাতেও ভ্যাকসিনের অর্ডার তারা দেননি। আমরা লক্ষ্য করলাম, আমাদের দেশের সরকার 2021 সালে এসে, 21 সালের জানুয়ারি মাসে প্রথম তারা 1 কোটি 65 লক্ষ ভ্যাকসিনের ডোজের অর্ডার তারা দেন এবং ফেব্রুয়ারি মাসে তারা 1 কোটি 45 লক্ষ ডোজের তারা অর্ডার দেন। এবং এপ্রিল মাসের দিকে বিশেষ করে এই দ্বিতীয় ঢেউটা খুব মারাত্মক আকারে সারা ভারতবর্ষে ছড়িয়ে পড়ে। সেই সময় অত্যন্ত দুর্ভাগ্যজনক যে আমাদের দেশের যারা পরিচালক, তারা সেই সময় নির্বাচন নিয়ে ব্যস্ত ছিলেন, তারা বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন অনুষ্ঠান নিয়ে তারা ব্যস্ত ছিলেন এবং এর ফলে আমরা দেখলাম যে সেটা মোকাবেলা করার প্রশ্নে যে পরিকল্পনা থাকার কথা, সে পরিকল্পনা তারা গ্রহণ করেননি। বারবার বিশেষজ্ঞরা বলেছিলেন, ভ্যাকসিনাইজেশনের কাজটাকে ভালোভাবে করুন, হাসপাতালের ইনফ্রাস্ট্রাকচারটাকে বাড়ানোর চেষ্টা করুন, অক্সিজেনের ব্যবস্থা করার চেষ্টা করুন, তারা তা করলেন না। তার ফলে আমাদের দেশের অসংখ্য মানুষ সামান্য শ্বাস নিতে পারলেন না। অক্সিজেন, এই অক্সিজেনটা যখন রোগের প্রকোপ বেড়ে যায়, তখন অক্সিজেনটা স্বাভাবিকভাবে মানুষ গ্রহণ করতে পারেন না, কৃত্রিমভাবে অক্সিজেনের ব্যবস্থা করতে হয় এবং এই প্ল্যান্ট বসানোর জন্যে টাকা বরাদ্দ ছিল, কিন্তু আমাদের দেশের সমস্ত হাসপাতালগুলোতে যেখানে যেখানে প্ল্যান্ট বসানোর দরকার, সেই প্ল্যান্ট বসলো কি বসলো না, তা দেখার দায়িত্ব আমাদের দেশের কেন্দ্রীয় সরকার তা অনুভব করলেন না। তার ফলে অক্সিজেনের অভাবে, হাসপাতালের বেডের অভাবে আমাদের এখানে অনেক অনেক রোগী মারা গেলেন। নদী দিয়ে, গঙ্গা দিয়ে, যমুনা দিয়ে, বিভিন্ন নদী দিয়ে লাশ সেখানে বয়ে গেছে। মাটির নিচে সেখানে লাশ, উত্তরপ্রদেশের মতো জায়গায়, বিহারের মতো জায়গায় আমরা দেখেছি নদীর পাড়ে বালির নিচে লাশ সেখানে, মাটির নিচে সেখানে চাপা দেওয়া হয়েছে। তার জন্য আমরা দ্বিতীয় দাবি সারা দেশে রাখছি যে হাসপাতাল, শয্যা, অক্সিজেন এবং চিকিৎসা অপ্রতুলতা দূর করতে হবে। আমাদের তৃতীয় দাবি হচ্ছে যে এই যে ভ্যাকসিন, এখন সরকার বাধ্য হয়েছে, কাদের দাবি? সারা দেশের মানুষের দাবি, ভারতবর্ষের অ-বিজেপি যে শাসিত যে রাজ্যগুলো আছে, সেই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীরা দাবি করেছেন সার্বজনীন ভ্যাকসিনাইজেশনের। ইতোমধ্যে ভারতবর্ষের বিভিন্ন হাইকোর্ট এবং আমাদের দেশের মাননীয় সুপ্রিম কোর্টে মামলা গেছে, ছাত্র ফেডারেশন মামলা করেছে, অন্যান্য সংগঠন তারা মামলা করেছে, ব্যক্তিবিশেষ মামলা করেছেন এবং সুপ্রিম কোর্ট জানতে চেয়েছে যে এবারকার বাজেটে 35,000 কোটি টাকা ভ্যাকসিন কেনার জন্য রাখা হয়েছিল। 15ই জুন ওর মধ্যে উত্তর দেবার কথা ছিল। সুপ্রিম কোর্ট সেখানে দেখছে, আমরা সবাই জানি, এখন পর্যন্ত মাত্র অল্প কয়েক হাজার কোটি টাকা ভ্যাকসিনের জন্য খরচ হয়েছে। আমাদের দেশে সবাইকে ভ্যাকসিনাইজেশনের জন্য 18-র উপর মাত্র 30,000 কোটি টাকা লাগে। মাত্র 30,000 কোটি টাকা হলে 200 কোটি ভ্যাকসিন ক্রয় করা যায়, ভারত সরকার ক্রয় করতে পারে। আমাদের বাজেটে কিন্তু 35,000 কোটি টাকা বরাদ্দ আছে। এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা সেখানে দাবি করছি যে এই মোদী সরকারের ঘোষণাটাই শেষ কথা নয়। এই দেখেছেন আপনারা, 25% কিন্তু বেসরকারি হাতে দিয়ে দেওয়া হবে। আমাদের দেশে নয়টা বড় বড় হাসপাতাল গ্রুপ যেগুলো আছে, এই নটা বড় বড় হাসপাতাল গ্রুপের হাতে ভ্যাকসিন চলে যাবে। তারা বেশি পয়সায় ভ্যাকসিন কিনবেন, বেশি পয়সায় কিনে সেখানে মানুষকে বাধ্য করবেন, কারণ সরকারি স্তরে ভ্যাকসিন কখন কোথায় পাওয়া যাবে তার নিশ্চয়তা থাকছে না। তার জন্য বেশি পয়সায় 25% ভ্যাকসিন তারা, মানুষ ব্যবহার করতে বাধ্য হবেন। তার জন্যে এই জনবিরোধী যে নীতি নিয়েছে মোদী সরকার, তার বিরোধিতা আমরা সেখানে করেছি। মেমোরেন্ডামের মধ্য দিয়ে প্রধানমন্ত্রীর কাছে এটা আমরা তুলে ধরেছি। আমরা সরকারি স্বাস্থ্য পরিকাঠামো এটা উন্নত করে যারা, যেখানে হাসপাতালে ডাক্তার দরকার, নার্স দরকার, অন্যান্য সেখানে মেডিকেল সায়েন্সের সাথে যুক্ত যে সমস্ত মানুষজন দরকার, সেই সমস্ত মানুষজনদের নিয়োগ করার দাবি আমরা চতুর্থ দাবি সেখানে রেখেছি। আমরা দাবি করেছি যে এই ফ্রন্টলাইন ওয়ার্কার যারা, তাদের মধ্যে আশা ওয়ার্কাররা আছেন, অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কাররা আছেন, তারা না পাচ্ছেন উপযুক্ত মজুরি, না পাচ্ছেন তারা পিপিই কিট সহ অন্যান্য সামগ্রী, সেগুলো দেওয়ার জন্য আমরা সেখানে দাবি করেছি। আমরা সরকারি হাসপাতাল, এখন কোভিড ছাড়াও কিন্তু অন্যান্য রোগেও কিন্তু সেখানে মানুষ আক্রান্ত হচ্ছে। আমরা বলছি যে কোভিড ছাড়াও যে অন্যান্য রোগীরা আছেন, তাদের জন্য সরকারি হাসপাতালে চিকিৎসার ব্যবস্থা সেখানে করা। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Jotono saimano corona bemar hamyani jorao hayung kwrwngwino bwswk jwngjal nangjak. Tiprasani kamio simiya kubun dophani kamio bo jwngjal mari nangjak. Jotono sawi mano corona bemuk hamyani jorao hayung kwrwngwino bwswk jwngjal akarlaijak. Tiprasani kamio simiya kubun dophani kamirogo jwngjal mari nangjak. Aboni bising tamo Tiprasa tamo kubuni dophani borok joto jagao se jwngjal nangjak samung tangwi chanai lukurokni talikhao. Abo haino kaisa mangpili wngkha Sabrum amchaini Manikdor, Ambedkar tei Dulbarini samung tangwi chanai kamio. Home isolation wngjak corona positive manjagwi, phiyaba nogo samung kwrwi, paichana bo yago rang kwrwi, obo hai nukhungo thangwi chamungni mairung mwkhwtwng thaikwtwng akorok chubaikha Sabrum Division DYFA ni adong Chittaranjan Basa, Subhas Nath, Ranjan De, Suprakash Goswami tei Manik Majumdar. Sikok akarma bangwi tong kesep jwngjalo kwlaijak agulini lukurok salbrum brumno kwrwngse kwrwngsa thaio hapmani nukjagwi tongo. Sikok akarmani bagwi tong kosep jwngjalo kwlaijak aguli amchaini lukurok. Salbrum brum kwrwngsa kwrwngsao sikok hapmani nukjagwi tongo. Tabuk jora sikorokno romwi maya khun police rok. Tini kwpal kaham Ramnagar Chukur number lamao dipor jorao sal kwthang kwthang khoknani thangwi manjakha sikok. Koktwma manwi thangwi soikha police. O salni patimungno twi nokphang saka samungni bagwi bo jora thwgwino nok phataro mang tongo. Nogo phai brum brum mungsa ya mungsa kwmajak. O salo phatarni nogo phaiwi nukha sikok nogo hapjak. Manjaknai kirijagwi tukuma nok hotolo habwi thangkha. Nokphang phatar tei tukuma nokni doga si berabwi rwkha tei amchaini borokno ringwi sikokno romwi police ni yago yaphar rwkha. Nokphang saka Ramnagar hai amchaio sikok hama choya wngmani bai belaino uanajaknai kok. Police ni samungno twibo sumung tisai tongkha amchaini lukurok. না, ঘটনা হইছে আমার বাড়িতে একটা চোর ধরছে আর কি। আলটিমেটলি বিগত বহুদিন যাবতই চোরটা চুরি করতেছে। তো আমার বাড়িটা খালিই থাকে, এমনিতে আমাদের joint family, but যার যার বিল্ডিং আলাদা। তো লাস্ট ইয়ার আমার বাবা ডেথ করাতে 2018-এ অলমোস্ট 2-3 ইয়ার্স হয়ে গেছে গা, আমি একা থাকি। ছোটোবেলায় আমার মা মারা গেছে, সো বেসিক্যালি আমি টোটালি একা। তো আমি কাজের সূত্রে বাড়ির থেকে বাইরে থাকি ম্যাক্সিমাম টাইমই। বিগত বহুদিন যাবৎ আমার বাড়ি থেকে চুরি হইতাছে after my father death. তো তারপরে আমি তো ধরতে পারতাছি না, পুলিশেও কমপ্লেন করলাম, সব কিছু করলাম, বাড়িতেও কেউ ধরা পড়তাছে না। আজকে ফাইনালি গিয়া আমি বাড়িতে আছলাম না, সকালে বাড়ি আইছি, আসার পরে দেখি এমন একটা মানে 18-20 বছরের একটা ছেলে। তো আমি তারে ধাওয়া করছি, আমি আগের থেকেই তারে দেখছি, দেখিয়া সবাইরে কইছি বাড়ির মানুষ, তারপর ঢুকছি করে আমার হাফ ডান একটা বিল্ডিং আছে কনস্ট্রাকশন, তো ওইটাতে আমার ফুললি রেডি সব কিছুই আছে, বাথরুম আছে, বাথরুমের ভিতরে সে লক হয়ে আছে লুকানে ভয়েতে। তো দেন আমি গিয়া বাইরেতে বাথরুমটা লক করছি, তারপরে আশেপাশে সবাই ডাক দিয়া তারে ধরলাম, ধইরা পুলিশের হাতে আলটিমেটলি তুইলা দিলাম। তো আশেপাশে বাড়িতেও অনেক বাড়ির থেকে সিলিন্ডার চুরি করছে, আমার বাড়ির থেকে মানে lots of expensive জিনিস, cameras, mobile, dress, shoes, অনেক কিছু আমার বাড়ির থেকে চুরি করছে। অনেক দিন যাবৎ ধরেই হইতাছে ঘটনাটা। তো এই আর কি, আলটিমেটলি আমার হাতেই ধরা পড়লো। তো আমি যতটুকু বুঝতাছি তে একটু মানে কম বুঝের টাইপের, বাট হে আমার বাথরুমের যত ফিটিংস আছলো সব খুইল্লা নিছে গা। প্লাস আলটিমেটলি আজকে তো কিছু নিতে পারছে না, আমি ধরে লাইছি। হের একটা পিছনে ব্যাকগ্রাউন্ডে বড় একটা র‍্যাকেট কাজ করে, একটা গ্রুপ আছে, তারে পাঠায় আগে লোকেশনটা দেখে, অ্যাটমসফিয়ারটা বুঝে, তারপরে তারা রাত্রে আয়। তো আলটিমেটলি রামনগর 9 নাম্বার এটা এত মানে পশ এরিয়াতে এর দিনে দুপুরে বেলা চুরি, পুলিশ নির্বিকার, গেলাম পুলিশে, কয় দেখবো আমরা তদন্ত করে, হেই সেই। তো এই আর কি, আমি এতটুকুই চাইবো এটা সুস্থ তদন্ত হোক। রামনগরের মতো এরিয়াতে এরকম চুরি, আর এটা তো মানে একটা চিন্তার ব্যাপার। আলটিমেটলি আজকে আমি ধরলাম আর কি তারে হাতে নাতে। আপনার নাম আর? আমার নাম প্রীতম দেব, রামনগর 9 নাম্বার আমার বাড়ি। ওই ওয়াল ভাঙ্গা সে 3 দিন যাবত আইতাছে, আজকে আমি যথারীতি বাড়িতে আইছি, তার আমি পাই লাইছি। এরপরে দি বাথরুমের লক, তারপরে আমি বাইরে। তে আমার বাড়ি বহুদিন যাবত, আমি অনেক পুরানা করা আছে। ওয়াল ভাঙ্গাতে আমার লাখ লাখ টাকা ওই যে, মরে যাইবো। বুঝতে পারছে না। আজকে যে আইছি, তে আমার বাথরুমে ঢুকে লুকাই রইছে। আমি বিগত 1.5-2 মাস ধরে দাঁড়ান, দাঁড়ান, স্যার। ওই, আমার খালি বাড়ির ফায়দা করতেছে। আজকে দিনে 11টার সময় সে যাবত আমার লাখ লাখ টাকার জিনিস চুরি করছে। তারপর সে আজকে, আমি বিগত 1-1.5 মাস যাবত আমি বাড়িতে নাই। তারপর আমার খালি বাড়ির সুযোগ নিয়ে আসে। তুমি যাও, যাও। সে আমার Sabroom division ni Puangbari o tongma yaksi bodolni habono bisi tam romwi phiyogwi manya eba phiyokna rwjakya tongjakha samung sitra tangnairok bai. Sabroom division ni Puangbari o tongma yaksi bodolni habono bisik tham romwi phiyogwi manya eba phiyokna rwya khe tongjakha samung hamya tangnairok bai. Phiyaba jora jotonino o kokthaino, o kokbitino twino tini teisa jora phai sokphaikha hwnwi Puangbarini CPIM party office phiyogwi rwlaikha. O pandano chengsawi rwmani yagulo CPIM DC committee ni adong Jadab Debbarma sakha, hasteni BJP IPFT ni naharmung CPIM no durbin bai phano nukya sijikya khlainani a imangno nugwi borok ahai khlaikha. Abo bai waire bai CPIM party office swbaijakha sukrupjakha hwnwi sakha. Chini Puangbari elakani party ni CPM party office, bini je sakha office, hi office koyekbar akranto wngkha, lutpat wngkha, ebong bibhinno bhabe nini ironi jinispotro nini swpaijakkha. Erokom ekta obosthago ei rajyoni je sasok dol BJP IPFT ni bongni dolni je imang rajyoni Bamfront, bamponthi dol ba CPM no durbin bai jate nukya jar erokom khlainani bagwi bokni je koushol, bokni je sorojontro, ei sorojontroni bini protipholon chwng nukjak. Goto 39 maso ei sakha office koyekbar akranto wngkha. To kajei ei elakani borok goto 39 masni ei sasok jotni bokni sorkarni amolo ei borokni je odhikar totally ekebare nini dongsoni pothe, je aini sason kwrwikha, borokni sanaini kono odhikar kwrwikha, moulik je somosya somadhan khlaini kono uddog bo kwrwi. Kajei ei elakani shantipriyo ongsoni jonogon, ei elakani takhurok bukhurok jotobo ei jagao nini chubachu rwi ei jagao ekjot wngkha, thansa wngkha. Agami dino ei sakha office ni bisingtwi gota rajyoni aini sason punoruddhar khlaini bai, gonotontro protishthito khlaini bai Bamfront CPIM abar nini lorai khlainang, ei protigya lagwi chwng tini party office khulukha. Jotono hambai, dhonnobad. Nok jotobo sio, goto Bidhan Sabha nirbachon ni pore chini Puangbari elakani party ni CPM party office, bini je sakha office, ei office koyekbar akranto wngkha, lutpat wngkha, ebong bibhinno bhabe nini ironi jinispotro nini swpaijakkha. Erokom ekta obosthago ei rajyoni je sasok dol BJP IPFT ni bongni dolni je imang rajyoni Bamfront, bamponthi dol ba CPM no durbin bai jate nukya jar erokom khlainani bagwi bokni je koushol, bokni je sorojontro, ei sorojontroni bini protipholon chwng nukjak. Goto 39 maso ei sakha office koyekbar akranto wngkha. To kajei ei elakani borok goto 39 masni ei sasok jotni bokni sorkarni amolo ei borokni je odhikar totally ekebare nini dongsoni pothe, je aini sason kwrwikha, borokni sanaini kono odhikar kwrwikha, moulik je somosya somadhan khlaini kono uddog bo kwrwi. Kajei ei elakani shantipriyo ongsoni jonogon, ei elakani takhurok bukhurok jotobo ei jagao nini chubachu rwi ei jagao ekjot wngkha, thansa wngkha. Agami dino ei sakha office ni bisingtwi gota rajyoni aini sason punoruddhar khlaini bai, gonotontro protishthito khlaini bai Bamfront CPIM abar nini lorai khlainang, ei protigya lagwi chwng tini party office khulukha. Jotono hambai, dhonnobad. জানেন, শুরু করি। আপনারা জানেন, দীর্ঘ 39 মাস আমাদের পোয়াংবাড়ি আমাদের পার্টির তার শাখা অফিস বিভিন্ন সময় বিভিন্নভাবে ক্ষতবিক্ষত হয়েছিল, আক্রান্ত হয়েছিল, ভাঙচুর করেছিল। আজকে এই 39 মাস পরে এই এলাকার ছাত্র যুবদের সহযোগিতা নিয়ে আমরা আজকে আমাদের পার্টি অফিস আবার খুলেছি। এই পার্টি অফিস খুলে এই অত্র এলাকার সমস্ত অংশের মানুষের তার যে ন্যায্য, তার যে অধিকার, গণতান্ত্রিক যে অধিকার, এই অধিকার তার সংগ্রাম আমরা এখান থেকে আমরা শুরু করি। এবং তার পাশাপাশি এই রাজ্যের মধ্যে তার আইনি শাসন তার প্রতিষ্ঠার জন্য এই এলাকার গণতন্ত্রপ্রিয়, শান্তিপ্রিয় অংশের মানুষ আমরা সমবেতভাবে আমরা আগামী দিন আমরা লড়াই সংগঠিত করব। তার জন্য আমাদের এই শাখা অফিস তার এই আক্রমণের মধ্যেও এই এলাকার তার শান্তিপ্রিয় অংশের মানুষের তার সহযোগিতা নিয়ে আজকে আমরা এই অফিস আবার উদ্বোধন আমরা করেছি। তো কাজেই আমরা এই এলাকার তার শান্তিপ্রিয় অংশের মানুষ, এই এলাকার ছাত্র যুবদের কাছে আমরা ধন্যবাদ জানাবো যে এখানকার তার বামপন্থী তার আন্দোলনকে সেখানে দুর্বার গতিতে সেখানে নিয়ে যাওয়ার জন্য, এই রাজ্যের মধ্যে আইনি তার শাসন প্রতিষ্ঠিত করার জন্য আমরা এই এলাকার মানুষের তার সার্বিক সহযোগিতা নিয়ে এখানে তার কাজ করা আমরা শুরু করব। আগামী দিন লড়াই আরও জোরদার করব। এই হলো আমাদের পার্টির তরফ থেকে বক্তব্য। Thansa wngwi phainai salo luku phan twiwi samung tangnani swmai tanglaino party office phiyogwi riphikha hwnwi sakha CPIM ni adong. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi JY Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.